Laiza TV shiga ni hpe yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025 May shata 23 ya, lamu kap shata, wut ta shata si, 7 ya shana lu la da Laiza TV shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkamaya 349, 42 hte SNA Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni, htu shadut lung wa ai majaw, Indaw Sanun Kung kaw, May shata 22 ya shani, hkying 9 minit 30 AM aten daram kaw nna, hkying 12 AM aten du hkra, gasat gala majan laja lana byin ai lam nga ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap maga na hpyen n-gun 400 jan hte hpyen man manga daram garan nna htu shadut lung wa ai sha n-ga, hpyen n-gun matut jat lung wa ai lam ni nga ai majaw, hkying 3:30 jan shingla gasat ai hpang, masa lam a majaw padang dip da lu ai Indaw Sanun Kung shara hpe gan koi yen kau da ai re lam mashawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. Gasat gala majan byin ai hta Myen Hpyen Gumshem Dap maga na marai 10, asak 43 nna marai 30 jan hkala hkrum ai lam nga ai hte, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung maga na mung, marai lahkawng asak 43 nna marai masum hkala hkrum ai lam nga sai re. Ya aten Myen Hpyen Gumshem Dap kawn Inta hte Sanun Kung mare hta shara la up rawng nga ai sha n-ga, mungshawa dum nta law law hpe mung wan nat jahten hkawm nga ai lam mung matu sagawn chye lu ai. Gasat gala majan byin nga ai aten Myen Hpyen Gumshem Dap maga na darung bawm 20 jan lang hte 120 mama ngu maram lu ai laknak kaba 200 lang daram gap sharu bun ai lam ni mung nga sai re hpe chye lu ai. Ya aten Uru ginwang ginjaw kata gasat gala majan byin ai lam, lani hte lani grau grau sawng wa ai rai nna, hpyen yen nga ai mung mare masha ni mung lani hte lani grau nna law jat wa nga ai hte, karum ningtum ni mung grai ra kadawn nga ai lam, shi sawk Uru brang shiga jaw da ai re. Mungmyit Sinle ga Mungmaw Namhai ginra kaw May 15 ya jahpawt KIA shagit ni hpe dum kau na matu TNLA ni je la manghkang tam ai lam ni ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Mungmaw kaw dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpe lai wa sai 2023 ning October 30 ya shani, KIA hpyen hpung ni gasat sharawt kau ai shara re, TNLA hte KIA hpawn ni bawng ban ai lam ni nga ai rai tim, ya du hkra pri nyem ai lam n nga shi ai re. KIA kawn gasat la lu ai Mungmaw Namhai ginra hpe TNLA kawn hpyen n-gun kaba hte May 15 ya shani kawn KIA dap shara ni hpe yen ya na matu manghkang tam ai majaw, ya dai ni ten du hkra hpyen maja nga ai lam nga re hpe ginra mung mare masha ni shana wa ai re. Gut Hkai mare kaba na KIA Kyit Hkai Rung hte Kaga ginra na KIA dap shara 10 jan hpe TNLA ni hpyen n-gun maja hte htu kanaw ai hta manghkang n kam byin ai majaw, KIA kawn yen kau ai lam ni nga re hpe mung chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Maija ya Muklum kata hta aten lai malu masha ni hpe Hkamja dap wang kaw May shata 23 ya jahpawt hkying 9 AM aten hta wan nat jahten kau ai lam galaw la lu sai re. Madung jep ai gaw aten lai sai tsi mawan ni, malu masha ni tsawm shakya gun rai ni hpe madung jep ai re hte, ma shabrai tsi hte shinggan hkan hkrum mara dam dut ai hkali tsi ni hpe jep joi gawn hkang ai lam hpe galaw ai re. Ma shabrai tsi hte hkali tsi gaw aten n lai tim, hkamja dap lam masan nga ai hte maren, pat hkum da ai lam ni nga ai majaw, jep joi ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Aten lai ai malu masha ni hpe gaw shata 6 hta kalang jep joi ai lam galaw ai re hte, aten malai malu masha ni hpe dut nga ai ni hpe gaw, shi a manu htam masum dam gyet na lam mung nga ai re hpe lam masan nga ai rai tim, ndai kalang gaw dam gyet ai lam n galaw shi ai re lam chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.